ehe pathor ke ang nuya ang baba ni bokrok ke nuk tonga ang baba ni bokrok ke nuk sar sa ma tong hanta asogoi sar sa tongoi ang khunungoi ang prong ke nang kisa peplajak ke nuk hanta hape khogoi peplai pheu kisa khe yable asun no bawa ti sra sra phai tong wo sing dong ke ka thang pa nya nyable ka ya ni shika ya ha ke ang tong ha namle ang phul mani ke ka nai ta khabangni ta khuk bu khuk sung lam sogo hai no hai jotono no to phani kathang tv o hangke matai man mani thaglai liya ti prasha bosongo hingke no rok gobangma social media rogo nukhna matai man laimani chini ti prasha area o kebo ba mano ma tiripureshwari no keboba mano mahadev te 30 mutai hanai keboba mano mahakali no keboba mano ama songlam tamano keboba mahadebai kajago haniro noro gobang social media rogo viral video nukhna obo hakino ko kasawi phaikha killa amsaini pitra tisa kamini ganga devi jamatiya mungai baba goria mwtai hape khugui pasawi nukjago hanai kasai phaike social media o hingke naidi o mwtai baba goria mwtai kathar hanai kukubuino nukjago hani saka abang selege kakir baikha kapang selege kakir baikha mokol muktiran kha abo busuk zorati kubui abo sungsawi maya haifano mutai mano hanai je ganga devi jamatiya sawi tongmani kogrongo teinyo social media o viral nainedi bo pawa ni pro bo sapai sana ingke bo sapai la ha ang oro gambaro paila ha ingke sapai shawai ni mukha Tisak thani tik thar khogi nini aku sujana oh tisak thani tik thar ma bo baba goria mutai phai nu hi sajak tongmani ne aken no bono hindi sa pai ma sang sa ba utoria ni pawa ni pro ba haro pe khogo bo pawa ni pro bo sapai sana ingke bo sapai la ha ang oro gambaro paila ha ingke sapai shawai ni mukha hangke khabangni takhuk bukuk song norokle tamo wansu kubuida baba goria mutai ho hape khogei holong nukjakha kubuida mutai phaikya kubuida baba goria bukhu ganga devi jamatiani nogo phaikya hanai wansu comment khai sari jeng joto saimano mutai thangsano mutai tongo hanai kebo ba Christian Hindu kebo ba Muslim tongo Buddhist tongo hanai saimano piaba jani jan mutai no kubui bokhabai bisas khai poito jaka hingke sungje suri mung suri mani aborok mano hingke norongni bokhawo tamo wansugui to comment khai sari kubuida baba goria mutai phaikana bukhu ganga devi jamatiani nogo rangsang ni wai hangke
hingke khapangni dakhuk bukhuk sungno belekhino hambai paithak jora dopani KWTHANG TV nai tongmani bagai hingke narokni bagai tebo katal update tunani bagai chaitongnai jotono hambai Rupai ni bodu bai no